Heddiw, derbyniodd Cynulliad Cenedlaethol Cymru y ddeiseb fwyaf a gafodd erioed. Mae dros 16,000 o bobl wedi llofnodi'r ddeiseb yn gwrthwynebu strategaeth is-ranbarthol Gogledd, Ddwyrain Cymru a Gorllewin Sir Gaer sy'n hyrwyddo rhagor o gyd-weithredu trawsffiniol mwyn hybu datblygiad. As chair of the petitions committee, I've just formally accepted a petition from the People's Council of North Wales. It's the largest petition we've ever had. It collected 16,000 signatures, and I'm delighted to say that that is what the petitions committee is all about, listening to what people have to say and taking their petitions and doing what we can with them. Ond disgrifiar deisebwyr y cynllun fel un niweidiol a thanseiliol nad yw wedi ei gynllunio'n glir. Mae dirprwyaeth o 15 o bobl o gyngor pobl Gogledd Cymru wedi cyflwyno'r ddeiseb heddiw I Fal Lloyd, cadeirydd y pwyllgor deisebau ar y grisiau yn y Senedd y Mae Cardydd. Wrth gwrs, dyn ni'n falch I gael cyfle I defnyddio yr proses democrataidd yn y Cymru hir yma ac I defnyddio yr pwyllgor deisebau. Ewch i'n gwefan am fwy o wybodaeth am system ddeisebau Cynulliad Cenedlaethol Cymru.